Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa qayyum atubu ilaih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair. Wa ba'du. Alhamdulillah, segala puji dan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin, kurnia, hidayah dan inayah daripada Allah, dapatlah kita meneruskan pertemuan kita melalui udara sebagai menyambung daripada agar kita tidak terputusnya dengan rahmat Allah, dengan menyambungkan diri dengan perkara yang sangat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yaitu ilmu. Mudah-mudahan salah satu daripada usaha kita untuk menghidupkan majelis ilmu, walaupun dalam keadaan yang tidak stabil, keadaan dunia, kita masih tetap merasa bertanggung jawab, merasa perlu dan merasa penting untuk kita sama-sama untuk menghidupkan majelis ilmu. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk kita sama-sama menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat yang dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ada usaha, ada keinginan untuk mengenal risalah, agama, memperbaiki kehidupan kita kelak di akhirat dengan memperbaiki agama kita, baik daripada segi hukum hakam Allah, ubudiyah dan muamalahnya. Mudah-mudahan semua itu menjadikan perantara untuk kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat yang menyaksikan dimanapun anda berada, terkhusus untuk jamaah surau An-Nur Bandar Putri Kelang. Kita masih dengan perkara-perkara yang menyebabkan seseorang sibuk, sehingga dengan kesibukan tersebut menghalang dia untuk memperolehi ilmu. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perkara ilmu ini adalah satu perkara yang besar dan agung, sehingga kan untuk mencapainya itu adalah satu usaha yang perlu kesungguhan yang betul-betul prima. Sebagaimana dikatakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dalam kitab Minhajul Abidin, "Idza azumal matlubu qallal musa'idu." Apabila sesuatu itu besar, untuk dicapai itu perkara yang sangat besar dan agung, maka sedikitlah penolong. Maknanya baik penolong daripada segi diri pribadi untuk mengusahakannya, ataupun daripada luar. Jadi nampaknya di sini sesuatu yang dituntut yang namanya ilmu ini, itu sesuatu yang sangat-sangat agung, sangat-sangat mulia. Maka kenapa para ulama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimuliakan oleh penduduk langit dan bumi, ketika mereka pergi meninggalkan dunia ditangisi oleh makhluk-makhluk yang ada di bumi, disambut dengan riuh oleh penduduk langit
ketika ruhnya dihantar ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka adalah para ulama yang dari hari ke hari, waktu ke waktu mereka tersambung dengan ilmu, menghubungkan diri dengan ilmu. Hampir tidak ada masa dan waktu bagi mereka itu untuk meninggalkan yang namanya ilmu. Itulah para ulama kita. Maka sebagaimana dalam hadis-hadis Nabi SAW bahwa para ulama dimintakan ampun pada seluruh penduduk langit dan bumi, sehingga akan semut di dalam lubangnya dan ikan di lautan memintakan ampun kepada Allah, memintakan ampun para ulama. Maka pada orang ulama ada yang tidak mau atau tak nak makan ikan. Kenapa? Sebab kata mereka, ikan inilah yang selama ini memintakan ampun kepada Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sebagaimana dinukil oleh waqala al-Khatib al-Baghdadi fil Jami' an ba'dihim qala la yanalu hadzal ilma illa man attala dukkanahu wa kharraba bustanahu wa hajara ikhwanahu wa mata aqrabu ahli falam yashhad janazatahu. Ini satu ungkapan untuk semata-mata menunjukkan betapa seseorang ketika bergelut dengan ilmu, menghubungkan diri dengan ilmu. Imam Al-Khatib Al-Baghdadi ada menukil dalam kitab Al-Jami' beliau mengatakan sesungguhnya para ulama, setengah ulama berkata, ilmu tidak akan diperoleh kecuali dengan jalan mengetepikan jauh-jauh urusan kedainya. Urusan kedai, urusan toko, urusan kios. Ini kalau kita melihat betapa ilmu itu memang perlu kita melapangkan masa kalau kita nak di masa hadapan seseorang itu berjaya dalam ilmu. Nah, kita kembali kepada keadaan kita sekarang. Bukan berarti kalau kita melihat, merujuk kepada kalimat ini, ketika kita menuntut ilmu, kita akan tutup kedai sehingga anak bini kita, anak istri kita tidak dapat makanan, tidak dapat makan, tidak dapat pakaian, atau tidak dapat untuk menyara kehidupan. Tentu dalam keadaan ini, yang pertama yang diseru dalam kitab Makatul Ilmi Ulama ini adalah kepada para penuntut ilmu, para talibul ilmi. Jadi ketika masa menuntut mereka dikehendaki untuk memang betul-betul melapangkan masa dan waktu. Jangan pernah menyibukkan diri dengan apa jua sekalipun. Karena tutup kedainya, kemudian membiarkan kebunnya. Nah, jadi membiarkan berarti tak perlu dirawat. Kalau sibuk untuk belajar, mengaji, dan meninggalkan sahabat handainya, artinya bukan berarti tidak mau bergaul dengan handai taulan, sahabat, jiran, tetangga, tidak. Bergaul secukupnya, seadanya. Bahkan sekiranya ahli keluarga yang terdekat sekalipun meninggal, dia tidak akan disibukkan untuk menyaksikan jenazahnya. Ini panduan daripada Imam Khatib Al-Baghdadi untuk bagi talibul ilmi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagi kita yang kehidupan kita telah pun berkeluarga, telah pun ada tanggung jawab, telah pun ada kewajiban. Menuntut ilmu ada satu kewajiban, menyara kehidupan keluarga juga satu kewajiban. Kita tidak boleh mengetepikan kewajiban untuk melakukan kewajiban yang lain. Jadi macam mana supaya semua kewajiban tidak tertinggalkan? Maka salah satu cara di zaman moden kita sekarang ini untuk mencari ilmu teramat sangatlah mudah.
Sehingga kita melihat adakah sebab teramat sangat mudah itu yang menyebabkan orang seumpama kita ini memudah-mudahkan untuk mencari ilmu. Sehingga kan langsung tidak ada berhubung dengan ilmu. 24 jam, 1 minggu, 7 hari, 1 bulan, 30 hari, kadang 31 hari, 1 tahun, 12 bulan, sibuk untuk menyara kehidupan mereka, mencari rezeki, sehingga melupakan kewajiban untuk menuntut ilmu. Kerana menuntut ilmu adalah satu kewajiban untuk orang beriman. Kepada setiap orang Islam, kewajiban menuntut ilmu. Nah, jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah kita mengetahui ilmu adalah suatu perkara yang wajib dituntut, maka hendaklah kita sederhanakan. Maksud sederhananya, ilmu kita tuntut, rezeki juga kita tidak melengah-lengahkan untuk kita mencari peluang. Ilmu kita tuntut, rezeki kita cari. Berhubunglah dengan ilmu. Apalagi di masa PKP ini, subhanallah, kita melihat orang-orang yang terpaksa menanggung bebanan hidup yang ketara. Ada yang dibuang kerja, dahlah yang tak dapat kerja, dibuang kerja. Tentu semua kita, hati kita menjerit. Hati kita merasa bahwa betul-betul ujian Allah ini, walaupun tidak nampak kesannya, tetapi betul-betul pasti dan ada dalam kehidupan yang kita lihat sekarang. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, tidak ada tempat untuk kita bergantung dan menyerahkan diri selain kepada Allah Subhanahu wa taala, mengadu kepada Allah. Di berita terbaru, kalaulah betul apa yang saya dapatkan, telah dibenarkan dibuka masjid surau di kawasan di negeri Selangor. Mudah-mudahan itu satu cara untuk kita menarik rahmat Allah Subhanahu wa taala agar Allah angkat musibah ini sehingga kita dapat hidup normal seperti sedia kala dahulu. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian wa hadza kullu wa in kana fihi mubalaghatun fal maqsudu bihi annahu la budda min jam'il qalbi wa ijtima'il fikri wa kama qala Abu Yusuf, al ilmu syai'un la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullaka, hatta tu'tiyahu kullaka wa anta id tu'tihi kullaka min i'ta'i al-ba'd ala gharazi ay khatarin. Walaupun komentar daripada para ulama, kadangkala kalau kita melihat komentar para ulama tentang ilmu ini, kadang-kadang kalau kita melihat, kita merujuk macam berlebihan. Berlebihan, tetapi maksud para ulama memberikan panduan ketika seseorang menuntut ilmu itu adalah agar hati dan pikiran itu fokus untuk ilmu. Seperti jangan berkawan dengan jiran, tinggalkan kebun, tutup kedai. Ini kan nampak daripada kata-kata ini nampak berlebihan kalau kita menyikapi secara kasar lah kalau kita melihat. Kita melihat secara kasar, secara luarannya nampak macam berlebihan. Akan tetapi maksud mereka itu adalah supaya kita betul-betul fokus dalam ilmu. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Imam Abu Yusuf. Imam Abu Yusuf ini adalah murid daripada Imam Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu. Kata beliau,
Al ilmu syai'un la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kulluka. Hatta tu'tiyahu kullaka. Ilmu itu merupakan sesuatu yang tidak akan memberi kepadamu kecuali kamu sanggup memberikan seluruh jiwa ragamu kepadanya. Jadi supaya sahabat-sahabat, ibu bapa yang ada di luar sana, untuk kita mengetahui bahwa kalau kita ada hantar anak kita, cucu kita, biar kita nasihatkan kepada mereka. Berikan, korbankan seluruh jiwa raga untuk ilmu. Selagi masih muda, selagi masih ada kesempatan untuk kita menuntut ilmu, tuntutlah. Sebab, kata Imam Abu Yusuf, kalau kamu korbankan seluruh jiwa ragamu untuk ilmu, barulah ilmu itu akan datang. Maka, itu pun sekiranya kamu berbuat demikian, kalau kita lakukan seperti itu, intinya kita berikan seluruh jiwa raga kita sepenuhnya untuk ilmu. Ilmu hanya bagi kita sebahagian saja. Artinya usaha kita pada sepenuhnya itu, seluruh jiwa raga itu, ilmu hanya bagi kita separuh. Kalau seseorang itu pun dikatakan berjaya. Kejayaan yang diberikan oleh ilmu, artinya ilmu yang didapat itu adalah hanya sebahagian. Itu pun kalau kita dapatkan sebahagian seperti disebutkan, itu bermakna kita pun sudah dijamin selamat. Maka kita bertanya, bagaimana kalau seseorang ketika menuntut ilmu itu langsung tidak ada himmah, kesungguhan, semangat, lesu, lemah, loyo di dalam menuntut ilmu. Agak-agak kata ilmu, kalau dia berbicara dengan bahasa kita, kamu berusaha dengan kesungguhan seluruh jiwa ragamu, aku hanya bagi separuh tau. Kalau kamu macam ni belajar, kalau dengan bahasa mungkin tangkap lepasan, lebih banyak gaib daripada masuknya dalam kelas. Dia banyak hilang di dalam kelas, ada saja. Bahkan ada sakit yang mungkin tak pernah ada dokter detek penyakit apa. Yang bermula daripada berpunca daripada ketidaksemangatan dalam menuntut ilmu. Itu yang menyebabkan seseorang itu macam-macam penyakit boleh ada. Kalau tak semangat, mata akan jadi mengantuk. Kan kalau katakan, kenapa tak masuk kelas? Nak katakan mengantuk, malu. Maka dia katakan, sakit kepala. Kes-kes seumpama ini, selama Al-Fakir berkhidmat di masyarakat, di ma'had, di pondok pesantren, alhamdulillah, menemukan kes-kes yang seumpama ini. Yang tidak ada semangat. Sehingga sampai ayah mak dah hantar untuk belajar, dia pula yang tidak ada semangat. Bahkan ayah mak tu kata, saya tak nak kamu berhenti sekolah. Kalau kamu berhenti sekolah, tak payah sekolah langsung. Duduk je kat rumah. Tu bahasa mak nak tengok anak dia berjaya untuk menuntut ilmu. Dipesan kepada ustaznya, Ustaz, anak saya ni, kalau malah rotan saja Ustaz. Pukul saja. Bahkan disebutkan oleh Syekhuna, ada seorang ayah mak, seorang waris, seorang mak ayah pesan kepada Syekhuna, pukul saja anak dia kalau malas belajar. Kalau seandainya dengan dipukul itu mati, minta tolong hantarkan jenazahnya ke rumah. Ini bahasa memang orang tua nak untuk antar anak dia berjaya. Dan ini rata-rata orang tua itu seperti itu. Ya, kalau tak 100% itu 99.9 seperti itu.
Orang tua yang tahu harga ilmu, orang tua yang tahu apa itu ilmu. Maka mereka akan melakukan perkara-perkara jalan untuk anak mereka berjaya itu untuk menuntut ilmu dengan kesungguhan. Maka itu mereka sangat terpukul, sangat terasa hati, bahkan kecewa ketika anak yang dihantar ke ma'had tahfiz, anak dihantar ke ma'had untuk disekolahkan supaya dia tahu ilmu agama, balik dalam keadaan nak berhenti, tak tahan dengan duduk di ma'had macam-macam. Maka itu tuan-tuan pesan kepada anak-anak kita, sampaikan pesan ini. Ilmu ni kalau kita tuntut betul-betul sepenuh jiwa raga ilmu hanya bagi kita atau ilmu kita dapatkan hanya separuh. Itu pun dapat separuh itu dah berjaya kita, selamat kita. Maka kita tengok tuan-tuan rahimakumullah. Bagaimana sebutan kepada Imam Al-Ghazali, sebutan kepada Imam Al-Bukhari, sebutan kepada Imam Muslim. Di mana ada penduduk Islam Muslim di dunia ini mesti disebut nama-nama mereka. Kitab-kitab yang ada ni, kitab-kitab warisan daripada mereka, para ulama-ulama kita. Bagaimana tidak malaikat memintakan ampun, hatta ikan di lautan, berapa bilion jumlah ekor ikan di laut. Bukan ekor ikannya saja, ikannya. Maka itu ada yang bertanya, Ustaz, apa guna ekor, fungsi ekor? Untuk lembu, untuk ikan, untuk apa? Kita tanya. Ya, ikan ekor untuk berenang. Lembu ekor untuk apa namanya? Kalau lalat atau segala macam. Tak, untuk menghitung. Seekor lembu, seekor ayam, seekor ikan. Ini hanya bahasa ekor. Jadi berbilion ekor ikan di laut. Semut berapa bilion jumlahnya di dalam lubangnya. Yang mereka itu semua memintakan ampun bagi para ulama. Maka itu patut kalau para ulama meninggal dunia memang kita kehilangan. Maka itu Al-Imam Al-Firabri ketika Imam Bukhari meninggal dunia. Beliau mengatakan, seandainya aku ni jadi sehelai rambut, sehelai bulu yang ada di tubuh Imam Al-Bukhari lagi bertuah, karena melihat betapa bertuahnya, betapa hebatnya seorang ulama. Jadi kita hargai para ulama kita. Maka itu mereka ketika melihat kesungguhan, melihat cara orang menuntut ilmu, memberikan panduan kepada para penuntut ilmu supaya para penuntut ilmu itu fokus, tawajuhnya dalam menuntut ilmu sampai mereka mengatakan tinggalkan kebun, tinggalkan kedai, tinggalkan sanak pemilik keluarga handai taulan, sehingga kan kalau keluarga meninggal dunia tak payah menghadiri jenazahnya. Sebab kalau dihadiri jenazahnya maka akan menyebabkan seseorang tertinggal ilmu. Ini kan kalau melihat daripada kalimat daripada Imam Khatib Al-Baghdadi ini menunjukkan seperti nampak berlebihan. Tapi itulah para ulama. Mereka nak kita faham apa yang kita tuntut itu teramat sangat mulia. Ni idza azumal matlub tadi. Maka kita tahu kadar apa yang kita tuntut itu sangat tinggi sehingga para ulama pun memberikan panduannya. Wa kana Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala idza atahu rajulu yatlubul ilma yas'aluhu halaka wajhu ma'isha fa in akhbaru annahu fi kifayatin amru bi talabil ilmi wa illam yakun fi kifayatin amru bi talabil ma'ish. Di perkataan Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala, kalau kita melihat daripada apa yang disampaikan oleh Imam Khatib Al-Baghdadi seperti berseberangan. Apabila didatangi oleh seseorang untuk belajar kepada beliau. Karena Imam Sufyan Ats-Tsauri juga seorang Amirul Mukminin fil hadis. Jadi riwayat kenapa ada yang meriwayatkan kenapa Imam Sufyan Ats-Tsauri itu digelar dengan As-Saur. As-Saur kan artinya lembu. Pernah satu hari Imam Sufyan Ats-Tsauri ini beliau adalah ulama yang sangat hebat di masa beliau.
Beliau Amirul Mukminin fil hadis. Amirul Mukminin berarti sultan, raja, pemimpin orang beriman dalam urusan hadis. Ketika beliau masuk ke masjid, tahu masjid itu tempat mulia, tentu masuk ke tempat mulia dahulukan kaki kanan. Beliau tidak sengaja, dan beliau tidak pernah pun buat benda macam itu. Tiba-tiba pada hari itu masuk ke masjid, mendahulukan kaki kiri. Setelah beliau masuk ke masjid mendahulukan kaki kiri, dia sedar bahwa beliau telah melakukan satu kesilapan, telah melakukan satu perkara yang bercanggah dengan sunnah. Akhirnya kata beliau, "Hai lembu, keluar kau." Beliau bercakap dengan diri sendiri beliau, keluar, masuk balik. Maka beliau keluar dengan kaki kiri, kemudian masuk dengan kaki kanan. Jadi beliau mengatakan diri beliau, "Hei kamu lembu, keluar." Artinya beliau nak bagi tahu pada kita betapa mulianya rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka kita nak masuk masjid, walaupun benda itu mungkin ringan. Sebab itulah karena ringannya mungkin sehingga kita mudah untuk meninggalkannya. Tak sedar kita. Sama ada karena kita terbiasa untuk meninggalkannya. Masuk ke rumah tak kisah kanan kiri, keluar rumah pun tak kisah kanan kiri, masuk tandas pun tak kisah kanan kiri, sampai ke rumah Allah, masuk masjid pun kita tak kisah. Sama ada kita gunakan kaki kiri atau kaki kanan. Maka Imam Sufyan Tsauri keluar. Keluar kamu hai lembu. Maka semenjak saat itulah disebutkan dalam satu riwayat, maka itulah kenapa nama beliau Sufyan Ats-Tsauri. Itu untuk mengingatkan diri beliau tentang keadaan yang pernah beliau alami. Jadi menyedarkan beliau. Nah, apa kata Imam Sufyan Ats-Tsauri? Kalau ada orang yang datang kepada beliau untuk menuntut ilmu, beliau akan tanya, apakah kamu sedang sibuk mencari rezeki? Adakah kamu nak menuntut ilmu tapi kamu sibuk mencari rezeki? Kemudian, kalau si pelajar tadi lelaki tadi menjawab bahwa dirinya sudah cukup, maka dibenarkannya menuntut ilmu. Jika sebaliknya, maka disuruh mencari rezeki. Jadi kalau laki itu kan kata, kamu datang sini nak cari apa? Nak mengaji, nak menuntut ilmu, wahai tuan guru. Adakah kamu sambil mengaji ini sedang mencari rezeki? Kalau dia jawab, iya. Maka kalau kamu menuntut ilmu sambil cari rezeki, pergilah cari rezeki, pergilah cari penghidupan. Tapi kalau kamu memang cukup dengan apa yang kamu ada sehingga tak perlu lagi untuk mencari rezeki, hanya kamu nak fokus dalam menuntut ilmu, maka beliau akan benarkan untuk mengaji, duduk belajar dengan beliau dalam mencari ilmu. Hampir serupa tapi agak berseberangan. Walaupun agak berseberangan, tetap bahasa Imam Sufyan Ats-Tsauri adalah agar seseorang ketika menuntut ilmu memang tidak ada sesuatu yang akan melekakan, melalaikan daripada menuntut ilmu. Di masa menuntut ilmu itu memang betul-betul fokus. Jadi anak-anak kita sekiranya nanti kita lepaskan mereka untuk pergi menuntut ilmu, alangkah eloknya tak payahlah kita bagi tahu apa masalah keluarga. Kadang-kadang ada setengah ibu bapa tanya, Ustaz, minta tolong anak saya dibenarkan balik. Kita tanya pada si anak tadi, kenapa balik? Ada urusan keluarga. Dari mana tahu? Mak bagi tahu. Ini akan mengganggu anak kita. Balik berhari-hari, izin berhari-hari. Berapa ilmu yang dia terlepas. Jadi, dengan kita menolong anak kita untuk mencari ilmu, untuk mendapatkan kejayaan, salah satu caranya adalah kita biarkan mereka fokus. Jangan kita bagi bebanan kepada pikiran mereka ketika mereka menuntut ilmu. Ini kalau kita nak anak kita itu betul-betul berjaya dalam menuntut ilmu. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kepada jemaah surah An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara perkara-perkara yang perlu juga kita perhatikan dalam menuntut ilmu adalah
kesungguhan, kemudian fokus, dan yang tidak kalah pentingnya adalah kesungguhan kita mencari keberkahan daripada ilmu, daripada guru-guru kita. Carilah keberkahan daripada guru-guru kita dengan cara kita tidak menyeru mereka dengan nama mereka ataupun dengan bahasa-bahasa yang seperti bahasa kawan, teman dan seumpama. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, jadi mudah-mudahan apa yang kita sampaikan dalam kuliah subuh kali ini dapatlah memberikan semangat baru kepada kita, suntikan semangat baru bahwa ilmu itu adalah perkara yang besar yang dituntut. Jadi ke arah yang dituntut itu pun cara untuk mendapatkan itu memang susah. Jadi jangan katakan kalau seseorang mencari ilmu, menuntut ilmu itu terus selalu mendapatkan kemudahan. Kalau seseorang menuntut ilmu dengan mencari kemudahan, kita risau, kita bimbang, ilmu tak akan dapat. Karena ilmu didapat dengan cara seseorang itu bertungkus lumus, berkorban jiwa dan raga. Kalau makan tak sedap, itulah ujian menuntut ilmu. Kalau kadang-kadang nyamuk, kadang tidur pun, ya kita tidur seadanya di ma'had. Tak ada orang tidur di ma'had, mungkin di ekon, filam empuk, spring bed dan sebagainya. Ya kalaupun ada, ya kipas. Alhamdulillah, bagaimana keadaan ulama-ulama kita dahulu ketika mereka menuntut ilmu, yang tidak ada kipas, yang panas, seumpama seperti di Hadramaut dikatakan, tak dapat untuk kalau tengah hari kita nak berwudu itu untuk kita berwudu direct daripada pipe. Jadi kita kena ambil air tu, kita tadah air tu, kita sejukkan sebab terlampau panas. Sampai tak boleh untuk kita berwudu. Bagaimana suasananya? Kalau keadaan air seperti itu, macam mana suasananya? Subhanallah. Tapi mereka yang balik daripada Yaman, yang pernah duduk mengaji di Yaman, Masya Allah, mereka tahulah bagaimana dugaan para ulama dalam menuntut ilmu. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, setakat ini yang dapat Al-Fakir kongsikan kepada kita bersama-sama, kita perlu menyederhanakan apa yang kita ada. Sederhana dalam arti bukan kita meninggalkan. Jadi kita ambil kesempatan untuk menuntut ilmu, kita ambil juga kesempatan untuk kita menyerah kehidupan keluarga sekiranya kita telah pun ada tanggungjawab anak dan isteri. Tetapi kalau kita belum ada tanggungjawab anak dan isteri, maka sepatutnya memang kita kena fokus di dalam menuntut ilmu. Hadirin jemaah surah An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita, Allah terima segala hajat dan keinginan kita, Allah percepatkan pemulihan atau percepatkan pulihnya keadaan yang kita ada sekarang. Mudah-mudahan sehingga kita dapatlah berinteraksi dengan sanak jiran tetangga, kita berjumpa, kita berbincang seperti sebelum adanya PKP, PKPB, PKPD dan seumpamanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita menerima segala hajat, doa dan keinginan kita. Kita disihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilimpahkan kurnia sehingga kita dalam keadaan sehat, damai, tentram, aman, sentosa. Ala hadin niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin sallallahu amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu ya ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.